Chyoi pra laban nhtoi hta, kalang mi bai, KBC Japan hpung masha ni hte Karai a mungga hta e anhte jawm hkrum zup na hkawhkang lu ai, mungga hpe e htawn shalai na matu hkawhkang hkam la lu ai, saw shaga ai, nawku hpung hpe mung, chyeju dum ai lam tsun mayu re. Anhte mungga ga baw hku nna gaw, mungkan ga hpe hkum tsawra nga mu, ngu ai. 1 Yawhan daw ba 2, kaji 15 kaw na 17 hta rawng ai mungga, chyum ga hpe e adingtawk ga baw la da re. Ndai ga baw hpe e anhte na dat ai hte, kamsham ai Hkristan ni a matu grai wa kung-ang, grai myit yu na lam n nga ai. Rai timung, lam langai mi gaw, dai ni anhte dinghta ga gaw e asak hkrung nga ai re majaw, kasa Yawhan gaw hpa majaw ndai hpe e tsun a ta? Kamsham ai anhte hpung masha ni hpe kalang bai, shadum ya lam re. Mungkan ga gaw sa hkrung ai, sa nga sa pra re majaw, anhte gaw mungkan ga a lam hpe hkum myit nga timung, anhte myit wa ai sha re. Ndai mungkan ga na mabyin masa lam hpe hkum hkam sha nga ting, anhte hkam sha wa ai sha re. Byin hkrum wa yang gaw, shinggyim masha langai hta e galoi mung ndai lam ni gaw byin pru ai. Ndai kasa Yawhan gaw, mungkan ga hpe hkum tsawra nga mu, nga, ndai shi a shagun ai laika hta e tsun da ai rai timung, Yawhan kabu gara shiga laika kaw gaw, anhte galoi mung ahti nga ai, ana ga nga ai, Yawhan 3:16, Karai Kasang gaw mungkan ga hpe grai tsawra ai majaw, kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ai, nga ai. God so loved the world, nga galoi mung anhte ana ga taw nga. Rai yang gaw, Yawhan kabu gara shiga laika hpe ka ai mung, ndai kasa Yawhan sha re. Ya, Yawhan shagun dat ai laika langai, ndai hpe ka ai mung, kasa Yawhan sha re. Rai yang gaw, kabu gara shiga laika, Yawhan kabu gara shiga laika kaw gaw, Karai Kasang gaw mungkan ga hpe grai tsawra ai, nga na, shi gaw shaleng da, tsun da. Mungkan ga hpe grai tsawra ai majaw she, Madu Yesu Hkristu, hkye la Madu, anhte gaw du sa wa ai, nga. Ya ndai shara kaw bai re yang gaw, kamsham ai hpung masha ni hpe, mungkan ga hpe hkum tsawra nga mu, bai nga. Shaloi gaw, anhte kamsham ai ni a matu grai ung-ang shara nga ai re. Rai timung, ndai gaw anhte myit dum ra lam gaw, Yawhan kabu gara shiga laika hta e, ndai kasa Yawhan shi tsun ai lam gaw, Karai Kasang a n kaw n wai tsawra myit, shi hpan da ai dinghta mungkan ga hpe, shi a tsawra myit gade kaba ai, shi galoi mung, yu nnu lahku nga ai, shi a tsawra myit hpe e, shi shaleng na tsun dan ai re. Kalang lang gaw, anhte gaw mungkan ga hpe, Satan hpe ap kau chye ai i? Satan wa she up mat sai nga i? Mungkan ga gaw n hkru n shawp ai grai law re ngang gaw, Satan she up mat sai nga. Lama na Satan hpe she Karai Kasang jaw kau rai yang gaw, up na ahkang jaw kau rai yang gaw, Madu Yesu Hkristu mung kaga wa mi n du ra na hku rai nga. Karai Kasang gaw mungkan ga hpe, shi hpan da mungkan ga hpe, kaning mi rai timung, grai tsawra ai, ngu ai hpe, Yawhan kabu gara shiga laika gaw shaleng ya ai. 1 Yawhan hta bai rai yang gaw, mungkan ga hpe hkum tsawra nga mu, ngu na bai tsun ai shaloi gaw, ndai dinghta mungkan ga n hkru n kaja ai, ndai mungkan ga na htung lailen hpe n dagraw na matu, n hkan nang na matu, anhte hpe shadum ya re, ndai hpe anhte hpung masha ni hku na mung ginhka la lu na matu, ndai gaw tsun ai re. Hpa majaw, anhte hpe e, ndai lam ni hpe e tsun nga a ta? Karai Kasang kaw yaw shada lam nga ai. Dai majaw anhte hpe e, mungkan ga hpe n tsawra na matu tsun ai. Ya anhte ndai chyum ga de rai n sa shi yang, Yawhan kabu gara shiga laika 17 kaw, Madu Yesu Hkristu hku na shi a sape ni a matu Karai Kasang kaw akyu hpyi ya, akyu hpyi ga hta mung, anhte shangang shakang anhte chye na lu ai. Yawhan 17, Yawhan kabu gara shiga laika 17, kaji 14 kaw na 18 hpe e hti na re. Na a mungga ngai shanhte hpe jaw da mase ai. Ngai gaw mungkan ga na n rai nngai hte maren, ndai ni mung mungkan ga na n rai ma ai majaw, mungkan masha ni shanhte hpe n dawng nga ma ai. Ndai ni hpe mungkan ga na htawt la na ngai hpyi nngai n rai, n shawp n kap ai hta na shanhte hpe makawp maga na she ngai hpyi nngai. Madu Yesu Hkristu shi a sape ni a matu akyu hpyi ya, Karai Kasang kaw ndai akyu hpyi ya shaloi, ndai kaw shalawm da, ya sha anhte hti gaw anhte mu lu sai, na lu sai. Mungkan ga na n re ai, ngu tsun mayu gaw, ndai mungkan ga ahtung alai, ndai masa hku na pra na matu n re ai, ngu hpe alak mi shadum ai. Dai hta grau na gaw, shi a sape ni a matu rai naw, n shawp n kap ai kaw na mawai la na matu, makawp maga na matu she, Karai Kasang kaw hpyi ya ai. Ngai gaw mungkan ga na n rai nngai hte maren, ndai ni mung mungkan ga na n rai ma ai. Na a tengman ai lam hta shanhte hpe shachyoi shapra ya mu. Na a mungga gaw tengman ai lam rai nga dit dai. Nang ngai hpe mungkan ga de shangun dat ndai zawn, ngai mung shanhte hpe mungkan ga de shangun da mawe ai. Dai ni anhte hpe, anhte mung grai ahkyak ai, kamsham ai hpung masha ni yawng gaw, Madu Yesu Hkristu a ambassador ni, tsawmra mungkan ga ntsa gaw ambassador hku na, Myen hku nga gaw tan amat reng hku na, sak hkrung ra nga ra ai masa re hku ra nga, ndai hkrup mara kam ai hku na, pyaw lung pyaw lang, marung marang rai na, nga na matu mungkan ga gaw anhte hpe tawn da ai n re lam, ndai gaw, Madu Yesu Hkristu tsun sai re. Anhte gaw kalang lang, mungkan masha rai nga ai majaw, mungkan myit myit dai gaw, n lak lai gaw, dai gaw shingra maka rai nga ai, nga na anhte kamsham ai hpung masha ni mung dai hku myit chye ai. Ndai gaw, Yawhan 17, kaji 14 kaw na 19 hta, anhte hpe e htawng madun da ai Madu Yesu Hkristu a kyu hpyi ai ga ndai gaw, anhte hpe e mungkan ga ntsa gaw hpa majaw anhte ni sa nga sa pra ai, Karai Kasang a kasha ni hpa majaw sa nga sa pra ai, ngu hpe bai dum lu na matu tsun da lam re. Rai yang gaw, 1 Yawhan daw kaba 2 kaji 15 kaw na 17 mahta da ai chyum daw hpe bai yu ai shaloi, kasa Yawhan gaw Hkristan ni hpe gara hku shi hkang matsun da i nga ai. Ndai gaw, mungkan ga hpe hkum tsawra nga mu, ngu tsun ai shaloi gaw, ndai gaw, ndai tsun shadum ai, lama ma hpe anhte hpe shadum jahprang ai ngu ai masa hku na tsun ai n re. Ndai gaw hkang matsun da lam rai sai. Command nga i, order, command hku nan hkang matsun ai nga sai wa na gaw, anhte gaw yu di na, htuk yang gaw galaw na re, n htuk yang gaw n hkap la na re, ngu ai hku n mai hku rai nga. Ndai gaw galaw nan galaw ra, hkan nan hkan ra ai ngu ai order, i command hku nan hkang da ai, hkang matsun da ai masa lam re. I dai majaw ndai gaw, dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam, dinghta mungkan ga gaw asak hkrung nga anhte langai hkrai a matu, kamsham ai ni a matu gaw, grai ahkyak ai, ndai hkang da ai ga matsun rai nga li ai, ngu hpe mu lu ai. Chyum laika hpe hti na re, myit mung anhte hti sai i. Kaji 15 hpe e yu ai shaloi, dinghta ga hte dinghta ga e nga ai arai hpe hkum tsawra myit. Marai langai ngai dinghta ga hpe tsawra a yang gaw, dai Kawa a tsawra ai myit gaw shi hta e n rawng nga ai. Yawhan gaw, kasa Yawhan gaw tsawra myit a lam grai tsun ai. Karai Kasang a tsawra myit, tsawra myit. Dai majaw ya nang gaw, mungkan ga a lam hpe e dingdaw na tsun wa ai shaloi gaw, mungkan ga na masa lam hku na anhte myit na asak hkrung wa yang, anhte gaw hpa baw de du wa i nga, dum nga ninglen, Karai Kasang hpe tsawra ai degree gaw yawm wa hku rai nga. Karai Kasang hpe, shi hpe sha tsawra na matu, anhte Chyum laika gaw, Tara Jahprang laika gaw, hpawm gaw, kahtap kahtap na, Hkanan mung de shang wa na Israela masha ni hpe, Mawshe hku na ndai tsun ai lam, shara law law gaw, Tara Jahprang laika buk ting ngu na pyi mai tsun ai. Karai Kasang hpe sha, Yehowa hpe sha, nanhte gaw adum nga na Yehowa hpe sha, nanhte tsawra lu na, shi hkang da ga hpe sha madat ra na, ndai ram du hkra nan, Tara Jahprang laika tup ngu na, anhte na lu ai. Ya nang gaw, Tara Jahprang 6, kaji 4 kaw na 7 du hkra, bai na, npu de, 13, 14 hpe hti na re. Israela amyu e madat la u, anhte a Karai Kasang Yehowa gaw shi chyu sha Yehowa rai nga ai. Dai na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte tsawra nga u. A htum mat sai ga rai nga. Rai nga, Karai Kasang gaw shi hpe tsawra nga ai, shi hpe kamhpa ai, shi a ga hpe madat ai hpe grai ra ai Karai re ngu hpe, Tara Jahprang laika kaw mung, azin ayang, anhte hpe shadum da, Israela masha ni mung dai sha, kahtap kahtap na tsun nga ai re, kaji 13 hta rai timung, na a Karai Kasang Yehowa hpe nang hkrit hkungga nna, shi hpe hkrai daw jau lu na ndai. Shara shara ra hta, Karai Kasang gaw n su n nawn loi ai, nga du hkra lawm ai i. Tsun mayu gaw, dai ni ya nang ndai gaw e, anhte kasa Yawhan anhte hpe shadum matsun taw nga ai lam mung, mungkan ga na lam ni hpe anhte myit manoi wa, degree tsaw wa magang, ndai de hpan da Karai Kasang hpe e tsawra ai degree manu gaw yawm mat wa na hpe e tsang ra ai. Dai majaw, ndai hpe e dingdaw na, ndai gaw shaleng da ya lam re. Rai gaw, kaning re ai dinghta ga na lam ni ta? N tsawra na matu tsun ai gaw, kaning re ai lam ni ta, ngu gaw, 16 gaw, ndai gaw e grai san ai hku na, anhte hpe shaleng da, tsun da nga ai re. Kaning rai nme law, dinghta ga hta e nga ai, hkum shan kayut ai, ndai gaw, English hku gaw desire nga na mung lang ai, ating Greek ga madung hta mahta na, ndai gaw lust nga ai. Dai hpe Jinghpaw hku gaw ngang kayut ai nga hkra re ai nga i. Dai majaw, ndai gaw yu maya saku ai hku sha n rai sai. Manu mana nan ndai pyaw a, dai hku nan, Karai Kasang n nga ai hku nan, asak hkrung mat wa mayu ai, asak hkrung mat wa ai lam hpe htawng madun da lam re. Lahkawng ngu na gaw, myit marin ai, myit marin ai lam ngu gaw, grau na gaw, shi gaw ndai myi, ndai gaw Jinghpaw hku myit marin ai ngu na la da i. English hku gaw shi gaw, the desire of the eyes nga ra nga i, yang gaw, Myit marin wa ai lam ni ngu gaw, myi ndai kaw na mu wa hta hkan di na, hkam sha wa, dai kaw na sharawng awng wa, myit manoi wa, ndai myi a magam bungli, n yu ang ai mi yu re ai kaw na byin mat wa ai masa lam, yubak lam hpe e tsun nga ai. Masum ngu na hta gaw, ndai prat na grang ai lam nga gaw, rai dum ai, gumrawng ai, kung dum ai, tinang hkum tinang tsaw dum ai, ndai masa lam hpe tsun ai re. Dai gaw ndai kasa Yawhan shi tsun taw nga ai, dinghta ga na anhte hpe n tsawra na lam masum, lam kaba ndai masum gaw, dai ni anhte shinggyim asak hkrung lam hta, dai ni mungkan ga kaw byin nga ai a manghkang lam ni mahkra npawt ginjang lam ni hkrai re. Dai ni majan byin nga ai lam, dai hku nga yang hpa n ra ai ting, ndai masum kaw na langai e gaw seng taw ga sha rai nga. Shinggyim masha ni gaw ndai masum kaw kayin taw nga sai kaw na, dau yin sai kaw na gaw, shi gaw Karai Kasang hte tsan mat wa sai, le hte le tsan wa sai. Dai hpe shadum ya, ya ndai kasa Yawhan shi kamsham ai ni hpe, Hkristan ni hpe shadum ai lam gaw, Ningpawt Ninghpang daw kaba 3 hta, Adam yan Ewa aten hta e byin ngut mat sai lam rai nga, shut lai mat sai mabyin lam rai nga. Dai majaw, ndai de n kayin na matu tsun ai lam sha re. Kasa Yawhan tsun ai gaw, Ningpawt Ninghpang 3, anhte kaji 6 kaw hti yu yang, ndai lam masum gaw, ndai kaw, Adam yan Ewa shut kau sai mungkan a lam ni sha re. Hpun dai gaw sha na matu mai kaja nga ai, myi a matu yu chyoi nga ai, hpaji lu la na matu sharawng awng ai hpun rai nga ai, nga i. Rai gaw, anhte ndai hpe ginchyum dat ai shaloi gaw, Chyum jawng kaw gaw, ndai grau na, ndai hpung up garai masa nga i, pastoral theology ngu ai sharin ai kaw gaw, ndai galoi mung, Chyum jawng lung ai shaloi sara ni gaw, ndai hpe lam masum, ya na ndai masum sha rai nga, ndai hpe galoi mung anhte hpe shadum ya, money, sex, power nga rai nga. Ndai gaw, hpung sara ni hpe hpa shadum ai gaw, ndai kamsham ai Hkristan hpung masha shagu gaw, ndai masum kaw langai ngai kaw wa dau la sai kaw na gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai degree gaw yaw mat wa sai, le hte le yaw mat wa sai. Nkau mi gaw arawng aya, hpaji hparat, sut lu nga mai lam kaw e gumrawng ai, rai dum ai, dai kaw hkyik dum mat wa. Nkau mi gaw mi tsun ai, pyaw daw kadaw ai, ndai maga de e man yawng mat ai. Nkau mi gaw myi a mayam tai mat wa. Dai majaw, dai ni mungkan ga ntsa gaw byin nga ai manghkang lam ndai ni ngu gaw, moi byin ngut ai lam, ndai kasa Yawhan na ten kaw mung, Roma up hkang ai ten hta, Roma ni ngu ai manu mana maga mi de shanhte zingri zingrat ai lam maga de e gaw, shanhte hta grau ai pyi n nga. Dai majaw, Roman ni a zingri ai hkringhtawng ni bai, hpang na ni bai hkan la ai rai nga. Ngu na shanhte gaw maga mi de zingri zingrat ai lam hpe e n-gun dat ai zawn, maga mi de pyaw a baw hkrai hkrai, poi hkrai hkrai, pyaw a baw ga baw hkrai hkrai, shanhte gaw galaw ai. Dai majaw, Roma mungkan up hkang ai ten kaw e sa nga sa pra ai rai majaw, Hkristan ni a matu gaw, ndai shanhte a lai kyang ni, htunghking lam ni, law mat wa shaloi gaw, Karai Kasang hpe mung shabung kau mat wa, nga dai ni mungdan kaba ni gaw law law byin ai. Japan mungga hkan mung byin na, hara gara shara gaw ai timung, mungdan kaba ni hkan gaw Karai Kasang hpe dinghta ga na lama ma hte shabung kaw na, dai hku na, English ga hkum gaw justify galaw gaw nga i, shabung kaw na, alak mi n shai ai zawn re hku na, dai hku asak hkrung mat ai. Dai hku na chye na mat wa ai lam ni anhte mu lu ai. Dai majaw, kasa Yaku gaw Roma ni a htung lai masa ndai hta gyit hkang nna kamsham ai Hkristan hpung masha ni hkrat sum mat na, Karai Kasang a hkang matsun da ai lam hte yit mat na hpe, anhte hpe shadum ya re. Dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni, tinang gara shara kaw du ai kaning re ai masa lam hta rai timung, anhte ga san san ra ai lam gaw, ya kasa Yawhan anhte hpe shadum ai gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai degree yaw mat wa sai kun? Kalang lang mungkan ga mabyin lam chyawm gaw amyu myu anhte nga na re. Matsan jam jau ai lam mung nga na re. Machyi makaw nni nkri lam mung nga na re. Si hkrung si htan lam amyu myu mung anhte hkrum na re. Rai timung, ndai zawn re ai, kaning re ai masa lam hta rai timung, Karai Kasang hpe sha nambat langai tawn nna, Karai Kasang hpe tsawra ai degree, galoi mung manu shadan ai lam gaw n yawm ai lam, shi hta sha myit mu myit hkut ai hte kabu gara nga lu ai asak hkrung lam rai nga ai kun ngu hpe, dinglik yu na matu, anhte hpe shadum ya re. Dai dinghta ga hte de a marin ai lam chyawm gaw, lai mat lu ai rai timung, Karai Kasang a myit ai hku hpe hkan galaw ai wa gaw, htani htana e anga nga ai. Dinghta ga na gade hkyik ai lam, gade tsawm ai lam, gade mai kaja lam, kaja ai lam ngu mahkra gaw, lai mat wa lu ai, cheng byin mat lu ai, galai mat wa lu ai sha dai. Aten kadun mi gaw, myi grip mi gaw, kaning mu rai mat lu ai sha dai. Rai timung, Karai Kasang a shi a myit ra ai lam, shi a mahkyen lam gaw htani htana hte seng ai lam re. Dai na dai ni, mungkan ga ntsa gaw, jahkring mi na matu myit manoi na lam ni anhte grup yin kaw grai nga ai hku re. Jahkring mi na matu da sharawt hku na, mungkan ga na pyaw hpa lam ni mung law law nga ai. Rai timung, Karai Kasang hpe tsawra ai, shi hta manoi taw nga ai ni a matu gaw, htani htana agrin ai lam ngu gaw, ndai dinghta ga sha n re. Htawm hpang prat a matu mung, Madu Yesu Hkristu nan mahkam hkam nna anhte hpe tsun da sai. Dai ni ndai gaw anhte hpe hkying nga lam re. Dai majaw tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a makam masham asak hkrung lam hta e, anhte hpe hkying ai lam gaw law law galoi mung nga nga ai. Anhte galoi mung, mungkan ga na masa lam ni hta e anhte gaw, shi na shi hkum myit nga ngu myit wa ai ten ni mung nga na sha re. Hkum hkam sha nga ting hkam sha wa na sha re. Hkum ra nga ting ra wa ai lam ni nga na re. Shaloi ndai chyum ga hpe e, anhte bai nhtang myit dum ga. Kasa Yawhan anhte hpe shadum ai. Moi Israela masha ni hpe Mawshe hku na shadum ai, Karai Kasang hpe sha tsawra nga ai ni, ndai ni chyu sha, htani htana agrin nga lu ai. Dai ni anhte gara shara kaw du ai, anhte kadai hpa n re ai law, mi nga nga, nye hta tsun ai, anhte gaw Madu Yesu Hkristu a ambassador ni, hkringmang ni rai nga, tan amat ni, mungkan ga ntsa gaw anhte gaw shi a gawng malai hku na, anhte sa nga sa pra ni re. Anhte nan gaw mungkan ga na masha ni zawn nga na matu gaw n rai nga ai. Arawn asam hku mung, anhte a asak hkrung lam hku mung, Karai Kasang hpe sha nambat langai tawn nna asak hkrung ra ai mungkan ga re. Dai ni anhte makau grup yin mabyin lam ni gaw, ya gaw, grau grau hte laja wa, ja wa, ana zinli ram sha naw, myit ai ya anhte Covid ram sha naw, anhte jahpai jahta taw nga ai. Ya Covid hta sawng ai hpa mung naw du wa na re. Ya anhte majan lam ni gaw, oh, shara ra kaw kaji kajaw byin, kaga kaw gaw pyaw re, ya gaw mungkan ting byin wa na hpa rai sai. Ya nuclear majan nga mung, America mung n lawt na re. Kadai shawng kapaw paw ai rai na re. Kaning re ai, mi hta nang kaw kasa Yaku mung tsun sai yang, mungkan ga na lam ni gaw lai mat wa na re. Rai ting, anhte gaw htani htana agrin nga ai, dai Madu, Karai Kasang, Yehowa Karai Kasang hta anhte gaw shingbyi nga ai, Madu Yesu Hkristu a matsun hta e anhte sak hkrung nga ai ni, anhte hta gaw, hpawt ni na matu mung n tsang ra, dai ni na matu mung laklak lai lai myit pu ba na lam n nga. Karai Kasang hpe tsawra ai, namnak rawng ai hku na anhte tsawra nga let, asak hkrung nga na, ndai ram kabu gara lu ai asak hkrung lam gaw n nga ai. Mungkan ga na lam hku ngang gaw, anhte gaw galoi mung pu ba ai hte sha, anhte gaw prat jahtum nga ai ni sha rai nga ai. Japan ga nga yang mung, maren sha rai nga. Yan gade tam timung, hpring wa ngu mi n nga, jan wa ngu mi n nga, law ai ngu mi mung nga na lam n nga. Ndai America ga hkan ni du nga, anhte Jinghpaw ni galaw nga ai, shanhte hpe san yu yang, 10 ning 20 ning rai sai nga, dai bungli hta galaw, galoi mung law sai, ram sai ngu mi n nga nang, galaw pa, pu pa nga ai. Rai timung, anhte kaw e laklai ai lam langai gaw, anhte a makam masham hpe anhte gaw n jasat ai, makam masham wan shanan hpe galoi mung anhte shaja ai. Ndai nan gaw, ndai kasa Yawhan tsun ai, Karai Kasang hpe tsawra ai ngu ai sakse hpe anhte gaw madun nga ai. Ndai hta she, Karai Kasang kaw na myit du myit dik ai lam nga ai. Kanang ga du ai gara shara du timung, Karai Kasang a lakawn lanawn ai lam, shi a mada mara ai lam gaw, dingyang sa wa na re. Dai majaw tsawra ai hpunau ni, mungkan ga hpe hkum tsawra nga mu, ngu na kasa Yawhan anhte hpe shadum nga ai gaw, dai ni Hkristan asak hkrung lam, anhte mungkan ga hta e asak hkrung nga ai, anhte ni gaw, anhte kadai rai nga ai, ngu hpe bai dum la let, kadai hpe mahtang tsawra ra ai, ngu ai, anhte a tsawra kamhpa ra ai Madu Karai Kasang hpe anhte n tat ai sha, asak hkrung nga na matu, shadum ya ai, n-gun jaw ai lam re, ngu na, mungga hte e shaleng let, n-gun jaw htawn tsun nngai re, chyeju kaba sai.